Тыл бэриллэр Владислав Семенович Левочкиҥҥа Саха Республикатын култуураҕа уонна духовнай сайдыыга министрин солбуйааччытыгар. Дорогие друзья, мне очень приятно от имени Министерства культуры и духовного развития Республики, от имени Юрия Степановича Куприянова, от себя лично поприветствовать, поздравить работников коллектива Национального книжного издательства «Аяр» с 95-летием. Уважаемый Август Васильевич, уважаемый Валерий Николаевич, хочу вам сказать самые искренние слова благодарности за сотрудничество, за действительно тот вклад, который вы вносите на протяжении уже многих лет в развитие книжного дела в нашей республике. Действительно, вот свыше 70 миллионов экземпляров издано. Это огромный вклад в то, чтобы сохранялось якутское слово, чтобы оно передавалось следующим поколениям, с тем, чтобы сохранялась наша идентичность, национальная идентичность в нашей республике. И, конечно, никто, кроме нашей республики, издавать якутскую литературу не будет. Это та миссия, которую выполняет наше самое большое, наше главное национальное книжное издательство. И, конечно, в этом отношении я очень рад, что являюсь тоже проводником этой работы и сотрудничаю с книжным издательством со стороны Министерства культуры и духовного развития. Конечно, хотелось бы, чтобы наша субсидия, она стала более стабильной, чтобы не было у нас вот каких-то колыханий на протяжении вот последних лет были такие сложности. Я надеюсь, что вот та работа, которую мы вкладываем в мероприятия по созданию национальной литературы, эта работа, она должна быть действительно очень обширной, очень планомерной, чтобы мы не только закрывали те книги, которые вот нужны сейчас, чтобы мы думали на будущее. И когда вот я изучал, допустим, фонды переводов, которые у вас хранятся, это действительно уникальные вообще просто работы, переводы мировой классики, русской классики, которые мы не можем донести до наших читателей, которые готовы были бы читать их на якутском языке, и которые мы не можем, исходя вот из нынешней ситуации. Но мы надеемся, что время идет, все меняется, и меняется вот политика, меняется. Мы чувствуем сейчас очень сильную поддержку со стороны руководства республики и надеемся, что вот все наши планы, наши идеи, которые мы обсуждаем, которые мы предлагаем, что они будут поддержаны, и сможем действительно очень активно в этом отношении работать. Я знаю книжное издательство очень давно и познакомился с ним еще будучи молодым автором. Здесь вышла моя книжка, я был автором обложек некоторых книг, знаю коллектив. Конечно, я очень благодарен за то, что вы проводите такую работу по поддержке молодых авторов. Это очень важно, чтобы молодые авторы, молодые писатели, поэты имели возможность напечататься. И вы такую возможность даете. Не только на коммерческой основе, а именно в форме поддержки молодых начинающих авторов. И благодаря этому у нас появляются новые поколения литераторов, якутской интеллигенции, которые будут, ну, в дальнейшем нести вот эту миссию. Со своей стороны, как уже Август Васильевич сказал, я очень хочу поблагодарить вас за поддержку вот нашей большой работы по самому читающему региону. На протяжении нескольких лет мы планомерно работали, заполняли вот эту вот сложную форму заявки, и мы смогли защитить наш статус самого читающего региона на протяжении нескольких лет. В прошлом году мы стали флагманом чтения, а в этом году мы признаны территорией чтения. Это очень высокий статус, который обязывает ко многому. И, конечно, без вот национального книжного издательства, которое проводит большую такую планомерную работу, издавая современные, интересные, уникальные издания, конечно, этого не было бы. Это не было бы возможно. Это бы не было бы достижимо. Это наша общая победа. Я надеюсь, что мы, ну, вот, дальнейшими свершениями тоже будем закреплять различные победы. Хочу пожелать всему коллективу успешной дальнейшей работы. Я очень рад, что с одной стороны коллектив стабильный, с другой стороны ну, появляются новые молодые лица. Это говорит о том, что жизнь не стоит на месте, что появляются новые творческие силы, новые творческие идеи. И я думаю, что у вас впереди много побед, много достижений. Мне очень приятно от имени Министерства культуры и духовного развития тоже вручить вам книгу. Конечно, я не могу вам вручить книгу, которую вы издали, да, поэтому я вручаю другую книгу. Здесь приветственный адрес и вот это издание «Материальная и духовная культура народов Якутии». И э, Национальное книжное издательство э, «Аяр» – это тоже наше э, национальное достояние, это наше наследие, и мы обязательно должны его сохранить. Спасибо вам вот, э, с, с признанием юбилейной дате. А, новых творческих достижений и свершений. Совет по детской книге России ИБИ направил свое поздравление национальной издательской компании «Аяр» имени Семена Новгородова, правопреемнице Якутского государственного книжного издательства с 95-летием со дня создания и выразил признательность. Знаком «Отличник культуры Республики Саха-Якутия» награждается Федотова Розалия Михайловна, заведующая производством национальной издательской компании «Аяр» имени Семена Новгородова. За вклад в развитие культуры и искусства Республики Саха-Якутия почетной грамотой Министерства культуры и духовного развития Республики награждается Тимофеева Айсена Сергеевна, ведущий редактор редакции заказных изданий. За успешную творческую деятельность почетной грамотой Союза художников Якутии награждаются Садовникова Екатерина Дмитриевна, руководитель отдела дизайна. Давыдова Нина Ивановна, дизайнер. Аболкина Татьяна Анатольевна, дизайнер. Тыл бэриллэр Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министрин солбуйааччы Владимир Иванович Тихоновка. Ытыктабыллаах бүгүҥҥү өрүлээх күн бары кыттыылаахтара Август Васильевич тэрилтэ бары үлэһиттэрэ, коллектив, араас кэмнэргэ үлэлээн ааспыт бары ветераннар, айар кинигэ кыһатын тула сылдьааччы, кини нөҥүө бэчээттэчээччи, таһааттарааччы, бары суруйааччылар, айар дьоҕурдаах интеллигенция. Таһигини барыгытын үөрэх тээһин уонна наука министерствотын аатыттан итити истинник үтүө-мааны юбилейынан эҕэрдэлиибин. Ота Игорь Игнатьевич этэн аһарбытын курдук, ото мин хайдаҕар эмиэ эмискэччи олох соһуччу ити кыратык хойутаан киирдим, лаппа хойутаатым. Онно буланы кыдьык бүгүн Ил Түмэҥҥэ правительствоҕа таакытан улахан мунньахтар буола тураллар. Та бу кэлэр сыллааҕы бюджеппит боппуруостарын быһаарыы. Онно Ирина Павловна биһиги министерствобытын министри эбээһинэһин толорооччу былааныгар киллэрэн, олу бэйэм манна баран кыттыахтаахпын диэн, ото кини уһун сылларга бу халааны көрүүрүйдээн кэрдэ биһи министерствоҕа, так онон барыахтаахпын диэбитэ, кынан баран кыайан кэлбэккэ. Ото дьэ миигин олох атын хайысхаҕа үлэлии-хамныы олордохпунан эмискэччи баҕайы олох хойутаатыбыт. Дьэ бараҕус диэннэр ыыппыттарыгар мин ыстанан тураммын эмискэччи баҕайы оло үөрэ-көтө, оло үөрэ-көтө кэллим. Онон кэлбиппиттэн наһаа үөрэн турабын. Тоҕо диэтэххэ отон хотуртааҕыта диэххэ дуу, манна отон бииргэ үлээн ааспыт дьоннорбун көрөммүн сүрдээҕин үөрэбин. Онтон хамсык ыарыы кэлэн хайдах даҕаны маннык утары көстөн олорон мероприятиелар буолбаттар. Тааны маннык түгэттэр сүрдээх күндүлэр. Так онтон үөрэн-көтөн тураммын ото бу кинигэ кыһата кыдьык 95 сылла сылы устатын тухары отон араас кэмнэр аастылар, ону бу история кэрэһэлиир, та хитиһиилэр отун сүҥкэннэр диэн этиэххэ наада. Ол гынан баран ол предел буотах өссө хайдыаҕа. Так онон бу биһиги үөрэх ситимин үлэһиттэрэ махталбыт улахан. Так онотон биһи хайа бу кыһа аһыллыаҕыттан ылата бу история көрдөрөр. Бу бииргэ үлэлээн кэллибит. Так он инникитин да бииргэ үлэлиэхпит турдаҕа. Так онотон бу биир саамай улахан мин санаабар бу ситиһиитинэн буолар дии саныыбын. Тус бэйэм бүгүн кэлэн тураммын 2014 сыллаахха бу Россия регионнарыттан национальнай республикаттан аан бастаан бу национальнай кинигэ бу саха тылынан үөрэтээһин кинигэтэ бу федеральнай перечеҥҥэ аан бастакыннан бу Россияҕа киирбитэ. Мин санаабар бу бииргэ үлээһиммит саамай чаҕылхай көрдөрүүтэ дии саныыбын. Так онтон ол кэнниттэн этэр буоллахха тотон Август Васильевич ата бэйэтэ кэпсээн аһарда. Так ол онно да бу биһиги кинигэбит кыһатын үлэтэ, кинигэлэрэ араас таһымнаах бу Россия көрүү конкурстарыгар, фестивалларыгар, аан дойду таһымыгар сүрдээҕин бэлиэтэннилэр. Та бэлиэтэнэ да тураллар. Так онон бу кинигэлэр быыстарыгар биһиги үөрүүбүтүнгэр холобур бу биһиги учебниктарбыт, пособиеларбыт эмиэ миэстэни ылан тураллар. Вот Лондоҥҥа хатта бу биһиги туох диэн бу биһиги тыа иһиринэн отон дьэ биһи төрүт дьарыкпытынан дьарыктанан ото омук омук буолан олорор норуот буоллахпыт дии. Онон бу первый класстан төрдүс класска дылы бу агропрофилированнай хайысхаҕа бу бэчээттэммит комплект Лондоҥҥа кинигэ фестивалыгар кыһыл көмүс наҕараадалан турар. Онон биһи үрдээн киэн туттабыт, ону сүрдээн улаханнык махтанабыт. Так ону то бу ити үлүгэрдэ улахан аан дойду таһымнаах, Россия таһымнаах олор үчүгэйдик бэлиэтэммит, бастаабыт кинигэлэргэ биһиги оҕолорбут үөрэнэллэр. Онон биһи үрдээн киэн туттабыт. Оннук онотон элбэҕи кэпсиэххэ сөп бу кинигэ тула. Онон ти бу Владислав Валерьевич этэн аһарда дии. Холор биһиги икки кэнники сылга холор ааҕыы хайысхатыгар биһиги Россияҕа хубуруччу бастаатыбыт. Ото ити көрдөрөр бу кинигэ кыһата утумнаах үлэтин түмүгэ дии саныыбын. Так оннук онон та бу кинигэ кыһатын тула бары түмсэн отон бу кинигэбит кыһатын харыстаан, бүөбэйдээн, өссө хайыннаран, кинини өйөөн, өссө халгыы илдьэ туруоххайын диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Таакинник этэн туран өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна тон бу билиҥҥи хамсык кэмигэр орто доруобуйа бар буоллун барыгытыгар. Так онотон бу кинигэ кыһатын үлэһиттэрэ, тэрилтэ, кини тула үлэлии-хамныы сылдьааччылар отон дьайымньылаах буолуҥ, өссө ситиһиилээх буолуҥ. Так онон бу биһиги тылбыт сайдарын туһугар, республикабыт сайдарын туһугар өссө даҕаны бу кинигэ кыһата өссө даҕаны кылааттарын киллэрэ турдун диэн баҕанабын тиэрдэн тураммын бу үөрэх министерствотын аатыттан эппитим курдук Ирина Павловна олох кэлэбин диэн былааннанан баран кыайан кэлбэтэ, ону кини аатыттан кини илии баттаһыннаах эҕэрдэ сурукпун туттарабын көҥүллээн. Да, всем привет. Но у меня я хочу не совсем выступление сделать, а такой интерактив, да? А, скоро приедет министр, да, у него сейчас совещание с министром Российской Федерации, да, по ВКСу. Он обещал, обязательно подъедет, тоже свою торжественную часть он выполнит. Да, пока э, есть время, я бы хотел тоже с вами пообщаться с глазу на глаз. Сам, к, самому, э, к самому издательству Я тоже как бы имею отношение к издательскому бизнесу. Я сам 3 года был верстальщиком, да. Это если в плане издательства говорить. Ну, верстал журналы и газеты. Это в конце 90-х, начале нулевых. А интерактив у меня такой вот, да. Давайте посмотрим в прошлое и подумаем. И вот каждый, кто хочет сказать, да, вот пусть поднимет руку, да, и там встанет, скажет, почему 95 лет назад было создано наше издательство. А то тут все сидим, да? Я хочу от вас это услышать. Что-то тишина такая, и как будто вы пришли на день рождения чужое, как будто вы и не знаете. Потому что? Потому что была типография, это версия от Владимира Иннокентьевича, да, директора. Для просвещения. Так. Еще вопросы? То есть предложения? Были писатели, отлично, супер. Так. Сохранение языка, отлично. Был свой алфавит, супер. Возникли объективные обстоятельства для создания издательства. Да, ух. И политические в том числе, тоже, тоже верно, тоже верно. Так, уже очень мощная копилка у нас накопилась. Ну, то есть грамотность повысилась, точнее, да? Да, согласен. Супер. Правое крыло и левое крыло не знают, куда пришли. Коллеги, да, смелей. Там Август Васильевич что-то напрягся. Да? Ну, ладно, смотрите. А? Сдаетесь? Не-не-не, нет. У меня нету никаких дополнительных доводов. Просто я о чем хочу сказать. Вот мы живем в такое время, да, вот, допустим, если лет 30 назад издательство книг, оно было больше механическим процессом, да, то сейчас издание книг – это уже цифровой процесс. Потому что вы все процессы уже делаете на компьютере. И даже типография у нас цифровая, а в конце года она вообще цифровая-цифровая станет. И учитывая, что последние вот годы Август Васильевич высоко поднял флаг в вот, издательства вашего, да, нашего, и активно стал продвигать продукт вашего издательства на цифровых площадках, да, вот электронные книги. Вот вчера был тоже вот юбилей у журнала «Чолбон», тоже 95 лет. И вот я хочу вот немного вот эти же тезисы повторить. Ваша задача в текущий момент, да, ну, хотя тут лучше можно перейти на, вот, давайте вот я сейчас на этом остановлюсь, да, и продолжу другой интерактив, да. Каким будет издательство через 100 лет? Ладно, 95, давайте вот так вот, 95 и через 95. Ну, я надеюсь, тут, ну, мы тут с кем-то еще встретимся через 95 лет. Давайте помечтаем, да. Ну, вот если мы празднуем юбилей, да, мы же знаем, что будет будущее. Мы должны знать, в какое будущее мы идем. Светлое, Жигулевское, да нет. Не, ну через 95 лет что именно? Ну а сейчас, а я не современный, что ли? Ну то есть он будет отвечать тому времени, да? Вы это хотели сказать? Ну а что, ну вот помечтайте, вот у вас, вы же молодой человек, у вас видение должно быть какое-то. Все в цифре будет, да? Так, ну слишком такой обобщенный может быть. Ну, инновационное, электронное, так, еще. Мы же желаем будущего нашему издательству. Почему у вас этой идеи-то нету? Да? Какие-то идеи есть? Ну вот прозвучало уже, что будет отвечать текущему моменту, да, через 95 лет, и будет полностью цифровое. То есть мы сейчас, что мы можем сейчас наблюдать и под каким трендом вот наше издательство идет? Мир становится глобальным, да, мы все пользуемся интернетом. Что? Туох? А, мир становится глобальным, и продукты вот все становятся, ну, цифровыми, да? Мы вот с 2000 года, я вот смотрю, почти в два раза рынок книг уже упал, печатной продукции. Но на этом фоне ежегодно, ежегодно на 30% растет цифровой рынок продукции, книжный. На 30% растут обороты вот этих всех компаний. Что говорить-то, вот, допустим, вот самый богатый человек, да, это вот владелец компании Amazon, да? Вот его весь бизнес, он построен на продаже книг. Был, а сейчас он зарабатывает на электронных книгах. Вы прочно стоите на этом пути, вот нужно это осознать, что вы идете вот цифровизацией, да? И вот вчера мы тоже это обсуждали. Если мы сейчас, если вот компания в 95 лет назад была создана для укрупнения вот этих знаний, да, запечатления языка, потому что были писатели, они захотели за свои идеи вот сохранить для, вот, для нас, для потомков, то сейчас вот издательство «Айар», оно может через цифровизацию открыть вот якутскую культуру для всего мира, да, не печатая вот там миллиарды книг. У нас вот есть сейчас замечательные такие технологии, как вот облачные технологии, да? Вот сколько вот сейчас этих есть площадок. Вот тоже сейчас мы тоже об этом рассуждали. Вот сейчас, вот в последние 10 лет якутская культура стала популярна только через оцифровку, ну, тех же вот литературных произведений, да? Вот, ну, что можно сказать? Вот Тыгын Дархан, да, книга? Вот «Рядовой Чээрин», да? Вот чисто в Ютубе я вчера смотрел, «Рядовой Чээрин» посмотрело 6,5 миллионов человек. В Ютубе смотрели, да, вот этот Чээрин? Ну, я сам смотрел и в кино тоже смотрел. Кто-то смотрел «Рядовой Чээрин»? Все смотрели, да? Это наш замечательный писатель Сметанин. У Айара есть тоже произведение по Сметанину. И тоже в прошлом, вот весной был маленький тираж, вот тоже связанный с «Рядовым Чээрином» для поддержки фильма. То есть это я о чем говорю, смотрите, вот компания, вот кинопроизводитель, вот кто снял того же, то есть, смысл в чем, что вот эти книги две, да, их взяли, оцифровали, ну, в скобках кино сняли, и предъявили всему миру, да, вот тот же Чээрин в Ютубе посмотрело 6,5 миллионов человек. Какую книгу нашу якутскую, на русском языке хотя бы, да, прочитало 6,5 миллионов человек в мире? Ну, ладно, в мире, просто 6,5 миллионов человек. А вот если посмотреть, допустим, на рынок аудио, ну, подкасты, да? Вот очень мощный, мне кажется, в этом есть задел, что вот вы те же самые и архивные записи, издания и книги именно переведете в подкасты. А вот сейчас мы ведем плотную работу с Яндексом и Гуглом. Ну, там якутский язык уже есть, и в Гугле он уже есть. Через 2-3 года якутский язык там станет, ну, очень близкий, скажем, к оригиналу. Да? Тогда если наши вот произведения, переработанные вами, они станут автоматически переведенными на любой другой язык. Вот сейчас в Гугле 108 языков есть, я вчера специально мониторил ситуацию, которые полностью готовы, могут перехватывать любой текст и переводить. А? Да. Ага. Вот мы сейчас находимся на заре роста вот криптотехнологий. Да? Вот мы все слышали слова там блокчейн, как его, биткоин, биткоин, да? Но как вот эти, как эту революцию, криптореволюцию может использовать наше издательство? Да? Вот, ну да, что тоже вот тут люди немножко в курсе. Есть вот, мы можем активно использовать вот блокчейн, да? Блокчейн, технологию нод называется, ноды, да? В чем вот заключается эта технология, что Если вы в блокчейн загружаете, допустим, какую-то книгу, кстати, никто в мире этого еще не делает, запустить можно книгу, она через компьютеры, которые подключены к этому блокчейну, копирует к себе экземпляр этой книги, да, то таким образом и библиотеки в будущем не нужны будут, потому что эту книгу можно будет взять в любом месте из этого блокчейна. Вот мы, то, что вот мы сейчас вот сказали, что почему был создан АЯР 95 лет назад, никто не сказал, чтобы зарабатывать деньги. Вот эта технология блокчейна, вот через 5 лет, если мы посмотрим, она будет сохранять якутский язык? Будет. Она будет поддерживать, продвигать якутских писателей? Будет. Она будет отвечать современным политическим и экономическим процессам? Будет. Да, я вижу, у вас часы есть, спасибо. Нет, я просто жду министра, у меня тезисов много. Я шучу, да. да. Я к чему вот просто хочу сказать, да, что АЯР был создан как суперсовременное предприятие 95 лет назад. Оно сейчас является суперсовременным предприятием, да? Вот вы сами знаете, что на всех площадках мы получаем, вот вы получаете все самые лучшие призы. Но нужно воспользоваться шансом, ну, попасть на оперативный простор, да, используя все современные самые технологии, там, полностью, ну, процентов на 90 перейти на медиа-контент, создавать различные влоги, создавать аудиозаписи, продвигать на всех площадках, которые только есть, на всех платформах, там, iPhone, Android, да, и тогда вот мы всем целям, и мы выполним, которые подставили перед нами наши предки 95 лет назад, и пойдем в наше светлое, не Жигулевское, светлое будущее. Да, спасибо большое. Мантан киһэ өссө үөрэ-көтө бэлэхтиэхпит. Сырдык санааларбытын аныахпыт, биэриэхпит, этиэхпит буоллаҕа. Ол иһин да буолуо бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ бастыҥ ытык мааны дьоннорбут бу сырдык үтүө саалаҕа бары мустан сырдык эйгэни олохтуоххайын, үтүө түһүлгэни айхаллыаххайын диэн тураммыт бу биһиги остуоллаах үтүө мааны түһүлгэбитин ылбаҕай ырыаннан саҕалыаххайын, сырдык санааннан айхаллыаххайын. Эһигини барыгытын үбүлүөйдээх кэрэ киэһээннэн эҕэрдэлии кэллэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Аскалон Павлов! Айар кинигэ кыһата үбүлүөйдээх үтүө күммүт үүнэн үрдээн, күлүмүрдээн кэлбитинэн Сүүркэ киттэмэ тотом үрдээбэйээҕин куттаачыкта сүүркөт үүммүт күнү айхаллаан эн үрдүгэр күө хаалла Үөккэ үҥкүүлэ күүскэ хамсан туллааныр дьоннуун тапсан үөр-көт эргичиҥнэ биэрэстэбэн сэниэҕэр эрчимнээн Өрөгөй өрөгөй үрдээбит эйиэхэ өрөгөй өрөгөй үксээбит биһиэхэ өрөгөй өрөгөй үрдээбит эйиэхэ өрөгөй өрөгөй үксээбит биһиэхэ Уһуктуохайын! Сэргэхсийиэххэйин! Бэттэх кэлиэххэйин! Кэл бар ойон кэлэн сүүрэн көтөн бурулла тохтоон бөтөн үөккөт куманнык үтүө күҥҥэ ыллаабытан истэнгэ Сүүркөт санаң оноҥ сандаарыттык салгыҥҥа саймаарыттык ой кэп үөрүүн-көтүүн үктэллэннин үрдүккэ көттөргө Өрөгөй өрөгөй үктээтин эйиэхэ өрөгөй өрөгөй үксээтин биһиэхэ өрөгөй өрөгөй үктээтин эйиэхэ өрөгөй өрөгөй үксээтин биһиэхэ Өссө төгүрү тысмыттыһа Аскалон Павлов! Дьэрэ күндү ытык мааны ыалдьыттарбыт, эр дьоннор көрөн, кэрэҥ ардарбытыгар бакаалларын толорон биэриэххэйин, сырдык санаа, үтүө санааны этэн уохтаах бакааллары өрө көтөҕөр кэрэ кэмнэрбит тиийэн кэлиэхтэрэ. Дьэ, онно бэлэмнэнэн үтүө түһүлгэҕэ сырдык санааннан дьэ үөрэ-көтө эҕэрдэ эгэлгэтин истэргэ бэлэм буолуоххайын диэн ыҥырабыт. Дьэ уонна билигин өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн эҕэрдэлии кэллэ Христофорова Мария Николаевна. Ил Түмэн наукаҕа, үөрэххэ, культураҕа, иһитиннэрэр-биллэрэр ситимнэргэ уонна уопсастыбаннай тэрилтэлэр дьыалаларыгар сис комитетын бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта Мария Николаевнаны ытыс таһынан көрсүөххэйин. Хайда эрэ көстүбэт курдук дии. Хайда эрэ бу диэки турда хаһатан ыһык быһылаах. Күндү доҕоттор, ытыктабыллаах Август Васильевич мустубут, манна кэрэ бэлиэ түгэнинэн туһанан мустубут, айар кинигэ кыһатын үлэһиттэрэ, бэтэрээннэрэ, салайааччылара уонна бу бичик диэн уруккуттан биһиги таптаан ааттыыр тэрилтэбит ыкса табаарыстара кэрэ бэлиэ юбилейдаах киэһэннэн ититик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Антонина Афанасьевна Григорьева аатыттан иһиэхэ мин эҕэрдэ тылларын тиэрдиэхтээхпин. Бүгүн сарсыарда 9 чаастан баччааҥҥы диэри бу соторутааҕыта аҕыйах мүнүүтэ буолла мунньахпыт бүппүтэ. Сэттэ уонтан тахса боппуруос бу социальнай хайысхаҕа депутаттар киллэрбит поправкаларын сарсыарда 9 чаастан дьүүллээн бу хаҥа бүттүбүт. Бюджет уопсайынан наһаа ыараханнык ылыллан эрэр. Бириэмэбит даҕаны наһаа кыһалҕалаах бириэмэ үүннэ. Барта ханнык ороскуоттарга уонна ханнык кыһалҕаларга үп-харчы барарын бэйэҕит бэккэ диэн билэ-көрө олороҕут. Дьэ онно биһи Антонина Афанасьевнабыт сүрүн оруолу оонньуур диэххэ наада. Кини халалтатынан бүгүн ол сэттэ уонтан тахха уларытыыны депутаттар киллэрбиттэрин дьүүллээтибит. Ол курдук, отто төһө кыалларынан бу биһиги быбардааччыларбыт уонна бар дьоммут интэриэстэрин депутаттаргыт көмүскээтилэр. Уонна бүгүн мин үөрүүлээх быһыыга-майгыга Ил Түмэн наҕараадаларын туттарарбын көҥүллээҥ. За вклад в социально-экономическое развитие Республики Саха-Якутия благодарностью председателя Государственного собрания Ил-Түмэн Республики Саха-Якутия награждается Адушинова Лена Ильинична, главный бухгалтер соци... национальной издательской компании «Аяр» имени Семена Андреевича Новгородова. Бу кырдык дьиҥнээхти үлэһит киһиэхэ тиксэн эрэр быһыылаах биһиги Ил Түмэммит халайааччытын Алексей Ильич Еремеев илии баттаабыт махтала уонна бу маннык үрүҥ көмүс медаль. Билэрбит курдук, үп-харчы боппуруоһа быһаарыллыбатаҕына, хайдах даҕаны дьыала тохтоон турар идэлээх Улин иһиэхэ ытыктабыллаах Лена Ильинична улахан ситиһиилэри үлэҕитигэр хамнаскытыгар уонна доруобай дьоллоох буолуҥ. Еще раз наши бурные аплодисменты. За многолетний плодотворный труд и значительный вклад в развитие книжного издательства Республики Саха-Якутия благодарностью заместителя председателя Государственного собрания Ил-Түмэн Республики Саха-Якутия награждаются Луковцев Валерий Николаевич, заместитель генерального директора. Филиппова Акулина Ивановна, заместитель главного редактора, заведующая редакцией заказных изданий. Андросова Надежда Петровна, заведующая редакцией массовой и популярной литературы. За вклад в развитие издательского отдела Республики Саха-Якутия почетной грамотой Комитета по науке, образованию, культуре, средствам массовой информации и делам общественных организаций Государственного собрания Ильтюмен Республики Саха-Якутия награждаются Иринцеева Евдокия Семеновна, ведущий редактор редакции массовой и популярной литературы. Константинова Саргылана Федоровна, методист, редактор Центра учебных и детских изданий. Петров Афанасий Афанасьевич, ведущий редактор редакции заказных изданий. Антонина Афанасьевна бэйэтин сэмэй бэлэҕин ыыппыта маннык кэриэ бэлиэ түгэнинэн эҕэрдэлээн туран ону биир дойдулааҕыгар олох итии истиҥ эҕэрдэтэ тиэрдиэбитэ кини иһиги үлэҕитин хамнаскытын бэккэ диэн билэр өйүүр куруутун онно мантан да антах билсэ туруохпут диэн Онно Август Васильевич баһаалыста барыма. Мин өссө биир миссиялаахпын. Эһиги чугас доҕотторгут Ситим медиа бэлэх аатыттан Владимир Николаевич Иван Иванович аатыттан эмиэ бэлэхтээх кэлэн турабыт. Бу маннык сертификат туттарарбын көҥүллээҥ. Национальная издательская компания «Яр» имени Новгородова на сумму 10 тысяч рублей для проведения новогоднего праздника в этнокультурном комплексе Улуу Тоҕой диэн. Уонна биһиги профсоюзкут наһаа үчүгэйдик үлэлиирин билэбит. Ол иһин ото билигин бары билэҕит бу хамсык ыарыыттан ыадьыбыт дьоннору чөл туруктарыгар түһэллэрин туһугар эмиэ маннык сертификат бэлэхтиибит. Ону эһиги профсоюзкут профсоюз быһаарыытыгар. Чэ, эҕэрдэ. Өссө төгүл барыгытын кэрэ бэлиэ юбилейгытынан, кэлэн иһэр саҥа дьылынан дьоллоох, доруобай буолуҥ айар кинигэ кыһатын үлэһиттэрэ, ыалдьыттара, доҕотторо. Махтал буоллун, Мария Николаевна, истиҥ үтүө тылларыгар. Баҕа санаа бастыҥа, үтүө санаа түмэнэ хайаан даҕаны тиийиэхтин. Үөрүүлээх үбүлүйүнэн, сүһүөхпүтүгэр туран эрэ, уохтаа бакаалларбытын өрө көтөҕүөххэйин. Бүгүн эһиги күҥҥүт, бүгүн айардар күннэрэ. Сүһүөхпүтүгэр туран эрэ, уохтаа бакаалларбытын өрө көтөҕүөххэйин. Уруй! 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 Айхал! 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 Дэрэ күндү ыалдьыттар, билигин өссө биирдэ көрдөһүөм этэ, чыыс бары тура биэрэргитигэр бу сырыга бакаала оһох. Дэрэ турдубут. Чыыс бары турдубут, турдубут, турдубут. Дьэ, бүгүн үөрүүлээх, сырдык үтүө мааны түһүлгэҕэ Дьэ, ыалдьыттар, айар коллектива. Бүгүн үөрүүлээх эһиги күҥҥүт, бүгүн сынньанаҕыт, бүгүн эҕэрдэ ылынаҕыт, эҕэрдэ этэҕит. Бүгүн үтүө сырдык эйгэ олохсуйар кэмэ, күнэ. Ол иһин аттыбытыгар турар киһини көрдүбүт эрэ икки өттүттэн. Көрдүбүт эрэ икки өттүттэн. Уонна мичээр бэлэхтээтибит. Икки өттүттэн. Аны утары турар киһиэхэ мичээрдээтибит. Наһаа үчүгэй. Аны ыытааччыга миэхэ мичээрдээтибит. Наһаа үчүгэй. Аны атын остуол диэки эҕэрдэ ыытабыт, эҕэрдэ! Эҕэрдэ! Аны утары турар киһиэхэ илиибитин уунабыт, эҕэрдэ! Аны аттыбытыгар турар киһини кууһа биэрэбит, эҕэрдэ! Биир өттүгэр эҕэрдэ! Дьэ, ытыс дохсун түһэн аныаххайын бүгүн. Дьэ, куустуһан, эҕэрдэлэһэн, үтүө мааны түһүлгэни атаарыахпыт диэн бигэ эрэнэ саныыбын. Оннук доо! Дьэ, иннэ диэн тураммын эҕэрдэ этээччи үгүс, онон дьэ, оҕурулуу түһэммин биэрэн иһэрбин көҥүллээҥ. Өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн эҕэрдэлии кэллилэр Михалева Наталья Владимировна Сая, народнай бэйиэт, Степан Ефремович Сивцев, Камалга Саха сирин суруйааччыларын союһун барабылыанньатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы, Доллонов Владислав Семенович, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун бэрэссэдээтэлин солбуйааччы. Ытыс тыаһынан көрсүөххэйин биһиги ыалдьыттарбытын. Үтүө киһэннэн уонна бу ытык мааны тэрээһининэн хайдах эрэ бу манна олорооччулар биэс сылынан биһиги кинигэбит кыһата 100 сыла туоларыгар бары эмиэ баар буолбут киһи диэн баҕа санаа баар. Ытыспыт махтал. Уонна туох мин 2000 сылтан ыла бу айар бичик кинигэ кыһатын кытта алтыһан үлэлиибин. 2000 сыллаахха бүгүн түүн диэн кинигэбин Сунтаарга олорон манна таһааттарбытым. Уонна ол кэнниттэн эмиэ кинигэлэрбин таһааттарбытым. Ол гынан баран бу айар, суруйар эрэ үлэбинэн буолбакка, суруналыыс быһыытынан эмиэ мин бу бичиктэри кытта аан бастаан билсибит уонна туох бииргэ үлэлээбит киһи буолабын. Тоҕо диэтэххэ, кэпсиэ диэн онтон бары билэр, саха дьоно билэр биэриилэрин таһаарарбар телевидениеҕа маннык этэ дьэ. Үлэлиир тахатаан үлэлиир балахана үлэлээ хуох да хуох диэн онон быланан туох бар били туох спонсоргын иҥин студияҕар хайдах оҥоттороргор тиийэ барыта ол онно ылсыбыт редактор бэйэтэ эппиэттиир этэ инньэ гынан былана мин токкуйдаан баран туох сахалар үлэлиир тэрилтэлэригэр бары сылдьыбытым холобур онно сахамиэ бэлигин диэҥҥэ эдэр эмиэ үлэһиттэр кэлэн олорор кэмнэр этэ олор Саха телевидениетын ким даҕаны көрбөт батта. Онно тоҕо биһиги рекламабытын таһаарабыт туох да туһата суох эҥин диэн курдук сыһыаннар бааллар этэ. Ол кэмҥэ мин дьэ бу Август Васильевичка киирбиппэр бииргэ үлэлиэххэ диэн наһаа үчүгэйдик илии тутусуппут дии. Биллэн турар бу таһаарар кинигэҥ хас биирдии тылыгар, хопутуойугар, өҥүгэр, таһаатыгар тиийэ барытыгар кинилэр бэйэлэрэ ылынан уонна онно эрэллээх баҕайдык толорор дьон буолалларыттан бу суруйааччы саамай биир улахан дьоло ол буолар. Онон махтал буоллун, эҕэрдэ буоллун. Айар саха аартыга айар, бигэ саха бичигэ айар, туруу саха тускута айар, сайдар саха саргыта айар буола туруҥ! Саханы саха дэтэр, саха саҥалааҕы сырдыкка, үрдүккэ угуйар Айар кинигэ кыһата Өрөгөйдөөх үбүлгэ кэлбит ыалдьыттары айар кыһа үлэһиттэрин эҕэрдэлиибин. Саха иһэрин суруйааччыларын ааттарыттан эҕэрдэбин тиэрдэрбин көҥүллээҥ. 95 сыл диэн бу киһи олоҕун сыла. Кэннибин хайыһан көрдөхпүнэ, ханнык эрэ үрэх баһыгар саах сыбахтаах балаҕаҥҥа муус түннүктээх көмүлүөк оһох сырдыгар Якут издат таһаарбыт Семен Новгородов буквары букварынан бу ыал тарбахтарынан сиэттэрэн сүһүөхтээн ааҕан сырдыкка тардыһа олороллор. Онтон биирдэ көрдөхпүнэ, Аҕа дойду сэриитигэр кырыктаах кыргыһыы икки ардыгар саха саллаата синиэлин сиэбиттэн таһааран 1904 сыллаахха сэрии үгэнигэр саха ЯГДИС бэчээттээбит сахалыы кинигэтин ааҕан ахталҕа тугун дойду төрөөбүт дойдутугар ахталҕанан санаатын күүһүн уоҕун күүһүрдэн кимэн киирэр. Онтон инникибин анааран көрдөхпүнэ, биһиги бу Хос-хос, хос сиэним, халлаан куйаар түгэҕэр ханнык эрэ планетаҕа тиийэн Якут айар кинигэ кыһата бэчээттээн таһаарбыт кинигэтинэн, букварынан бу атын планета олохтоохторун сахалыы тылга үөрэтэ олорор. Оннук буолуо да? Буолуох, буолуо диэн эрэнэбин. Онон бу өссө даҕаны бу айар кинигэ кыһата биһигини саҥаттан саҥа айымньыларынан үөрдэн истин, саха тылын сүппэтин, симэлийбитин туһугар үлэлэһэ туруо диэн бигэ эрэллээхпин. Уонна бу кыра туох эҕэрдэ сылбытын суруйбут туттарбыт көҥүллэ. Бастатан туран, кинигэ кыһата мин тус бэйэм киһи хара буолбут коллективым буолар университет ыскаамыйатыттан хара кэлээт, икки сыл корректордаан, үс сыл редактордаан, биэс сыл редакция сэбиэдиссэйдээн үлэлээн атахпар туруорбут, үөрэппит, такайбыт коллективым бу буолар. Оччотооҕу билигин ветераннар, холобур, сэбиэдиссэйим Александр Васильевич Петров, оччотооҕу кырдьаҕас опыттаах ииппит, такайбыт үлэһиттэр Любовь Семеновна Дьячковская, Татьяна Ивановна Румянцева, суруйааччылар Василий Архипович Толоруткин, Рафаэл Дмитриевич Баҕатаайыскай, Степан Иванович Тимофеев курдук олус уопуттаах, киһи быһыытынан сүрдээх аламаҕай, көрдөөх-нардаах кырдьаҕас суруйааччылары кытта бииргэ үлэлээн, кинилэргэ үөрэммит дьоллоохпун диэн этиэхпин наада. Кинигэ баар буолуо, суох буолуо диэн курдук этиилэр бааллар бүгүн бу бүгүн даҕаны бэл иһиллэр курдук муоталар тахсыталыыллар. Оттон оҕо үгүс кэмин наар кинигэ таһаарыытыгар бэчээккэ анаабыт киһи быһыытынан эттэхпинэ, кинигэ диэн көннөрү информация эрэ торуллубут бу буора дискиэтааҥҥын эрэ холбуйбут дьыалата буолбатах. Хас биирдии кинигэ диэн искусство эмиэ буолар. Муха бары билэҕит тас оҥоһуутуттан, хайа худуоһунньук хайдах үлэлээбититтэн, ис тутула маҥнайгы букватыттан тиһэх туочукатыгар дылы силиһинэн быһаарыллыыта, бу барыта киһи аймах түҥ былыргыттан өркөн өйө, уус-уран санаата түмүллэн оҥоһуллубут айымньыта буолар. Хас биирдии кинигэни тутан туран киһи оннук эрэ саныыр буолуохтаах. Онон мен толоруна кинигэ сүтүө, кинигэ өлүө диэн өйдөбүлүн төрүт санаа да киирбэт. Биллэн турар информация хайдыыта баран иһиэ, ол гынан баран кинигэ диэн мэлдьи киһи аймах баарын тухары баар буолуоҕа. Өссө тупсарардык, өссө хаачыстыбалаахтык ааҕыллан, өссө дириҥ ис хоһоонноохтук куруллан уонна киһи аймах историятын тухары мунньуллубут мындыр, дириҥ санаа барыта түмүллүүтэ өссө да таҕыстар тахсан, элбээтэр элбээн, дириҥээн, тэнийэн иһиэ буоллаҕа. Билигин мин эһигини төрөөбүт коллективпын, эдэр үлэһиттэри көрөн өлбүт саастаах коллегаларбын көрөммүн сүрдээҕин үөрдүм. Эһигини бука барыгытын бастатан туран биллэн турар салайан олорор Август Васильевич, Валерий Николаевич хаһан эрэ 90 сыллар бүтүннэригэр, 90 сыллар саҥаларыгар биһиги эдэркээн исписэлиис уолаттар бу кинигэ кыһатын боруогун аан маҥнай үктээн кэлбит күннэрдээх этибит. сүрдээх дьоллоохтук, ордоох сүрдээх таһаарыылаахтык доҕордуу үлэлээбиппит. Ол аҕана ыччат кэм син биир бүгүҥҥү курдук олус тутуллаах, инникигэ эрэллээх этибит. Республикабыт быһаарыылаах кэмнэрэ буоланнар, суверенитеты ылыныы кэмнэрэ буолан, сүрдээҕин ис дууһабытыттан үлэлиирбит. Холобур, темплан оҥоһута буоллун, үөһэттэн маннык буолуохтаах, итинник киириэхтээх диэн такайыы суох этэ. Оччотооҕу эдэр үлэһиттэр, эдэр редакция эдэр үлэһиттэрэ бэйэбит темпланы таҥан, оччотооҕу кэмҥэ эттэххэ, бу Валерий Николаевич Далан Тыгын Дархана курдук романын бүтүннүү ааҕан, биллэн турар, саха тылыгар нууччаттан киирбит тыл элбэх. Ону бүтүннүүтүн үтүгэр халыҥ ромаҥҥа бүс бүтүннүүтүн ылхаан, билигин ол романы ылан ааҕан көрдөхпүнэ, нууччаттан киирии, тас тылтан киирии тылы биири да булуохха суоҕа. Ары Валерий Николаевич бэйэтэ эппитэ, икки тыл син биир баран хаалбыт этэ дии. Мин онно анаан-минээн хасыһа аатаан ааҕан көрбүтүм даҕаны булбатаҕым. Эһиги эдэр үлэһиттэр, ааҕааччылар эмиэ хаттаан ааҕаҥҥыт көрөөрүҥ эрэ, баҕар булан ылыаххыт, баҕар суох. Ити курдук, өссө эттэххэ, биһиги оччолорго эдэр үлэһиттэр общественнай олоххо сүрдээх активнайдык кыттар этибит. Бу Алба Васильевич, Валерий Николаевич оччолорго саха эдэр интеллигенцията диэн сүрдээх далааһыннаах, таһаарыылаах үлэлээх общественнай хамсааһыны тэрийэн үлэлэппиттэрэ. Бу республикабыт дьылҕатыгар быһаарыылаах, дьайыылаах хамсааһын этэ. Эдэр интеллигенция, эдэр дьон, эдэр специалистар санаалара көтөҕүллэн, оччолорго духовнай өттүнэн, дьиэ-уот өттүнэн хааччыллыы өттүнэн үгүс ситиһиилэр баар буолбуттара. Онтон олох кэлиҥҥи кэмнэри эттэххэ, бу оччолорго эдэр специалистэр салалтаҕа кэлэн, дойдуга этэргэ дылы бу национальнай республикаларга улахан уобаластарга издательство диэн хаалбатах эбит буоллаҕына, бу биһиги республикабытыгар 95 сылын бүгүн бэлиэтиир чэчирии хайдан кэлэн бу үөрэ-көтө бырааһынньыктыы, өссө даҕаны инникигэ эрэллээх, кэскилигэр, үрдүк кэскилигэр бүк эрэбил санаалаах кэлэн бука баранны санаалаах олоробут. Онон бырааһынньыгынан доҕоттор, өссө даҕаны кинигэбит кыһата бэҕэһээҥҥи бичик, бүгүҥҥү айар өссө үрдүк үрдүк таһаарыылары өссө үөһэ чыпчааллары ыла тураргар диэн баҕа санаабын Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун аатыттан этэбин. Уонна үһү тутаахпын кыракый, улахан сорук бичик буолбатах мин Валерий Николаевич уонна Павел Васильевич коллекционердар буолалларын билэбин. Юрий Балларым бэйэм редакция маатыттан полярная звездаттан сүрдээх этэх үрүҥ көмүс наах Оны туттарарбын көҥүллээтим. Павел Васильевич Истиҥ эҕэрдэни иһиттибит, ылынныбыт, ытык дохсун тыаһынан арыаллыыбыт. Уонна Саха Республикатын Ил Дарханын уонна Саха Республикатын Правительствотын дьаһалтатын тыл сайдыытын боппуруостарын сүрүннүүр управлениетын салайааччыта, судаарыстыба өйөбүлүнэн тахсар социальнай суолталаах национальнай литература редакционнай сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Жиркова Римма Романовна айар национальнай кыһа коллективигэр истиҥ эҕэрдэтин ыытар уонна айымньылаах үлэлэригэр саҥаттан саҥа ситиһиилэри баҕарар. Ытыс.